Let's go. Já, velkomin aftur. Nú siglum við inn í síðasta hlutan af þessum þætti af taktikinni. Hingað til mín ég komin með hana Andreu Mist. Velkomin. Takk fyrir. Þú ert ungur leikmaður hjá liðinu en hefur samt upplifað það að lyfta Íslandsmeistaratitlinum? Já, það var hérna gríðarlega skemmtileg upplifun og dagur sem að maður gleymir aldrei og hérna vonandi bara kemur annar titill í ár. Eitthvað sem toppar þetta? Ég held ekki. Allan ekki sem ég upplifa. Ég meina það væri náttúrulega toppurinn að lyfta meistara hérna deildarbikarnum en það bara draumur. Þið fá heldur betur andstæðing þar í Volkó. Já, ríkilega hérna, spennandi verkefni og verður gaman að fá Sörubjörg á Þórsvelli. Hvernig leggjið upp með þennan leik? Veistu? Hvernig mætir maður svona liði? Sko, þau náttúrulega að vera bara rosalega þjættar varnarlega séð og hérna við munum spila meiri vörn heldur en við gerum í Pepsi-deildinni, það alveg klárt en hérna þetta verður bara spennandi verkefni og ríkilega skemmtilegt. Nú þú ungu leikmaður og það nú ekkert mörg pláss í þessu byrjuleiti, gríðarlega sterkt lið sem Þór Káa hefur. Þú ert samt spila alla leikina. Já, já, maður þarf náttúrulega að leggja sig 100% fram. Þetta ekkert hérna, þetta ekkert gefinns, þú átt ekkert fast sæti í þessu. Þetta gríðarlega sterkur hópur, en hérna bara hrikalega, þú veist, hvað segir maður, bara, þú veist, erfitt og góður, þú veist, svona, það góður andi í hópnum skilur að þú veist, það þú veist, maður berst fyrir sætinu sína æfingu. En þú veist, svo náttúrulega þarfti bara að vinna fyrir þínu, það bara þannig. Þetta líka spurning að vinna fyrir því það ekki utan vallar. Jú, algjörlega, algjörlega. Það mataræði, það lífstíllinn, svefninn, þú ert hugsa með allt saman. Allt saman. En hvernig svona almennt stemmingin í hópnum núna? Það Wolfsburg bæði heima og úti og svo eftir öll þessi þrjú lið, Val, Stjörnuna og hérna Breiðablik. Já, þetta erfitt verkefni, en hérna spennandi og En eins og ég segi, hópurinn mjög vel staddur núna og við erum hérna í góðu standi og það allir hressir og það svona ljúft yfir hópnum af því að það spennandi tímar framundan. Nú pappi þinn líka þjálfari Magna og hefur verið að þjálfa Þór og Völsung meðan annars og leikmaður. Rætt um eitthvað annað en fótbolta á þínu heimili? Nei, nefnilega ekki. Það eiginlega bara fótbolti alla daga og hérna líka gott að hafa pappa sem þjálfari, hann minni mann á svefnin og mataræðið og svona andlegt hugafar, þannig að það gríðarlega kostur. Það með einhvern þarf að vera heima þegar bara öllu stundum? Já, næstu því. En hvernig svona almennt andrúmsloftið í kringu liðið? Fyrst það eitthvað öðruvísi núna? Nú liðið komið í svarta búninga og orðið Íslandsmeistari. Hvernig umtalið í bænum? Umtalið gríðarlega, þú veist, gott finnst mér. Það búa, hérna, það svona miklu meiri áhugi fyrir þessu heldur en hefur verið áður og, þú veist, Það gæti verið út að við fórum í öðruvísi búninga og út að þessu máli þarna í fyrra með hérna með Þór og Káa að slíta samstarfinu. Hann það gaf öllum bara svona, held ég bara svona sparki raskati og sem að skila okkur náttúrulega frábærum árangri. Ég ekki næst að segja að þetta mál sem hún talar um, sem var að tala að slíta samstarfinu, hafi ég bara þétt hópinn enn frekar. Algjörlega og líka bara fólki í bænum, þú veist að virtist allir hafa sína skoðanir á þessu sem að var gríðarlega jákvætt líka. Já, maður svona skynja það eins og þið væri alltaf staðránar í það að sanna fyrir fólki Já. Að þetta ætti að vera Þór Káa. Akkurat, við náttúrulega vildum ekki slíta þessu, það var alveg skýrt mál og hérna, við ákveðum bara, þetta yrði bara okkar sumar og við myndum ekki láta þetta hafa áhrif okkar, heldur sína bara bænum og bara Íslandi hvað við værum sterkt samhelli. Nú rígur í bænum milli Þór og Káa og svo sameinast þetta þarna í kvennaboltanum í eitt lið. Hvernig að fara allt í að spila og æfa með þessum andstæðingum hann að hinum við ána? Það svona skrítið til að byrja með. Ég viðkenni það alveg að þú veist, ég átti alltaf erfitt til dæmis með að hafa þetta káamerki hann á vinstra brjósti en hérna, þetta bara svo gríðarlega skemmtilegur og hæfileikar ykkur hópur að þetta er bara frábært að líka eflir bara kvennaboltan hérna akkurri. Hvernig tekið á móti nýliðum í liðinu? Mjög vel. Og hérna, og ég alltaf að reyna að segja líka við yngri stelpuna sem að fara að ganga upp í annan flokk að þú veist, það hver einasta manneskja velkomin í þennan hóp og það bara sýnir hversu gríðarlega sterka karakter við erum með að taka vel á móti öllum. Þannig að þið eru ekkit margar æfingar að slípa ykkur inn í það að vera Þór Káa? Nei,
Ég ætla ekki að segja það, þetta bara, úst, við erum allar hrikalega góður vinkonir og allir mjög nánir og þetta bara eiginlega eins fullkomna að geti verið. En nú annar flokkur líka, hann mjög sterkur, hann það mikið af ungu leikmanni sem reyna að brjóta sér sæti inn í liðið og það heldur ykkur sem í byrjunliði á tánum. Akkurat, og hérna, eins og ég sagði áðan að þá þetta svo hæfilegar ykkur hópur og að þú veist, það ekkert gefið, þú veist, þú átt ekki eitthvað fast sæti og þarft að vinna fyrir því alveg fullu og þegar maður sér þessu ungu vera hérna, sparka í raskandi ámenni að þá náttúrulega spýtum maður bara enn meira í en ríkulega gott fyrir bara komandi tími og þorka að séu svona hæfileika ríka stelpur sem eru að ganga upp í annan flokk og jafnvel koma í meistarflokk líka. Nú þú fengið kallið í landsliðið og spila fyrir yngri landsliðin að landsliðið að standa sig mjög vel og komast á stórmót. Hvernig eru verkefnin fyrir yngri landsliðin? Þau eru greiðlega skemmtileg og erfið og hérna hérna alveg að spila í 17 og 19 og þetta bara ríkilega mikil reynsla og líka bara hérna svona hjálpar þér að halda áfram, vilja gera meira þú veist, þetta er hérna mikil kostur og þú veist, þú ert í raun fyrirmynd í, þú veist, fyrir Ísland þannig að úti á þessum mótum þannig að það bara frábært eða bara hérna, eitthvað sem allir þurfa að upplega sem vilja að komast langt. U19, það svolítið stökk frá U19 upp í alanslið. Já, það er hérna svona pínu galli með að við hérna kalla á kvennalið að karlalið hefur sem sagt utvitað eitt landslið en það hefur ekkert verið þannig hjá stelpunum en það alltaf á haustin þá eru æfingar sem að alveg hérna upp í U23 þannig að þar getum að sýnt sig. Svona rétt að lokum að því tíminn hlopið frá okkur. Hver svona þín næstu markmið í fótboltanum? Komast í alanslið, eiga fast sæti þar og fara út í atvinnumennsku. Takk kærlega fyrir spjallið, Andrea. Takk sem og þess. Takk ykkur kærlega fyrir samtíkina í dag. Sjáum í næstu viku.